Duduk ya, biar kita semua dapat melihat dan hikmat dalam mendengarkan ceramah dari beliau. Dimohon untuk grup plastik untuk naik ke panggung. Grup plastik. Sekali lagi kepada hadirin ya, untuk tertib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada akhinal kiram panjenenganipun Rapa Kiai Abdul Ghafir SPD ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Wahid ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustaz Kasnari SAG ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustaz Fatihi SPDI ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula ta'zimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Ustaz Humaidi SAG ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustaz Amiruddin selaku pengurus Masjid Jami Al Falah ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula catung barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Aminatul Islamiyah SE selaku PC Fatayat NU Kabupaten Tegal yang dalam hal ini sudah wonten ing perjalanan kangge acara ingkang sami wonten Lebak Siu ingkang tansah kula hormati nuninjih kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun sahabat Halimatul Alfiyah ingkang tansah kula hormati nuninjih kang kawula mulyakaken selaku PAC Fatayat NU Kecamatan Taruk. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan ranting Fatayat NU se-Kecamatan Taruk, dan wabil akhos dumateng Fatayat Nahdlatul Ulama ranting Purbasana. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge Fatayat ranting Purbasana. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Fatayat ranting Purbasana tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, sehat walafiat, kersane saged derek berkhidmah wonten Nahdlatul Ulama. Amin Allahumma.
Wabil akhos dumateng para ibu nyai saking muslimat Nahdlatul Ulama baik saking PAC Kecamatan Tarub napa dene para ibu nyai saking muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Purbasana ingkang tansah kula hormati ninggih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Tarub Bapak Kapolsek AB mewakili Bapak Darramil AB mewakili saking Babin Kamtibmas ugi Babinsa ingkang kawula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja para punggawa-punggawaning praja aparatur pemerintah desa Purbasana. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Samsudin selaku Kepala Desa Purbasana saha para punggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua KMP, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Purbasana ingkang tansah kula mulyakaken. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar Jamiah Masjid Jami Al-Falah, keluarga besar Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Purbasana ingkang kawula mulyakaken. Boten supir dumateng rencang-rencang Ibnu IPPNU, wabil akhos dumateng keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, Denmaser dan Garfa ingkang tansah kula hormati ninggih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng jamaah Samroh ingkang tansah kula hormati, boten supir dumateng para agniya, para dermawan, para donatur. Mudah-mudahan para agniya, dermawan, donatur kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, pun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah kepada kita para jamaah. Amin Allahumma. Para tamu undangan ingkang sami berdiri jumeneng atik muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggah gliasah, sing pada ada ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing cokot-cokot cepet payu rabi, sing duda randai galulih ganti, sing tua-tua moga-moga cepet entuk rezeki enggal tindak haji. Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ada satu ungkapan bahwa as-sawab udru ta'ab, gedene ganjaran itu tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Ingatase wong wadon perempuan fatayat wontenaken pengajian semeriah ini, tepuk tangan dulu dong buat Fatayat Purbasana sing keprok utangi lunas kabeh, sing angine banter ketara utange akeh, muga-muga rezekine sing barokah. Kanjeng Nabi ndawaken khairun nisa ummati nisaul Madinah, perempuan umat Kanjeng Nabi yang terbaik adalah perempuan Madinah. Kenapa perempuan Madinah? Karena ngendikane Kanjeng Nabi, perempuan wong wadon Madinah pertama wedi karo Gusti Allah, yang kedua isin malu nek orang ngaos orang ngaji. Mulane kena apa? Namanya Fatayat dipun dirikan tanggal 24 April tahun 1950 wonten ing Surabaya sebagai salah satu wadah saking Badan Otonom Nahdlatul Ulama, adalah satu organisasi perempuan-perempuan muda tagene Nahdlatul Ulama untuk berkelompok, untuk berorganisasi, untuk saling sharing supados menjadikan perempuan-perempuan muda Nahdlatul Ulama menjadi perempuan ingkang sholihah. Maka kudu pirsa, Fatayat adalah perempuan NU berumur 25 sampai 45 tahun. Tapi kalau muslimat antara yuswa 46 sampai usia lansia, niku namanya muslimat. Jadi kalau di Kecamatan Tarub khususnya Purbasana
ada seorang ibu rumah tangga umurnya 49 tahun kok masih pakai seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Loh, ini kan maaf, ada yang bilang kan hanya seragamnya saja. Oh, enggak bisa. Satu kesepakatan organisasi adalah harus adanya aturan yang disepakati dan aturan yang harus ditaati, termasuk di dalam seragam. Kalau hanya ngucap, hanya usia, itu hanya umur. Masalah seragam niku semangat sendiri-sendiri, betul sakit. Jadi fatayat itu umur 25 sampai 45 tahun. Muslimat umur 46 sampai usia lansia. Jadi kersane mboten salah paham untuk kita berkhidmat masing-masing di dalam organisasi. Betul punya. Leres nggih ibu fatayat. Dados arane fatayat, arane muslimat niki memang wadah saking Nahdlatul Ulama. Tapi kenapa kok harus ada wadah untuk menampung seorang ibu rumah tangga? Nun sewu, secara ilmu psikis wong wadon niku 86% mikirnya pakai rasa. Lagi bukan saya yang ngomong, tapi riset saking ilmu psikis. Wong wadon niku 86% mikirnya pakai rasa. Dan wong lanang secara ilmu psikis 86% mikirnya pakai logika. Mula nek wong lanang jengkel niku biasane meneng. Wong lanang kok jengkel biasane mendel, diam. Jadi kalau ada wong lanang kok jengkelnya cerewet, itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Maka seorang kepala rumah tangga, seorang imam keluarga ketika keluar dari rumah untuk cari ma'isyah, kangge cari nafkah, nyambut gawe kerja, seorang laki-laki harus menunjukkan rijalun kamilun, wong lanang sing ganteng, disiplin, tegas, berwibawa dan berkarisma. Wong lanang metu ngomah harus keton ganteng, disiplin, tegas, dan berkarakter. Kalau keluar rumah berkarisma, tegas, garang, tapi kalau di dalam rumahnya sendiri katiflin, seperti anak kecil yang bermanja kepada ibunya. Jangan kebalik. Mari bakul kopi, hahaha. Tapi kalau di rumah galak sama istri sendiri, anak wong lanang kene kaya kowe. Anak, anjuk makan wonge. Maka seorang fatayat, seorang muslimat harus menunjukkan sebagai ibu rumah tangga ingkang berkarisma, berkarakter, tentunya mentaati syariat agama. Saling maaf non sewu, sepinter-pintere wong wadon golek duit, sebesar apapun gaji seorang perempuan lebih tinggi ketimbang suaminya, tapi nek ngerti agama gak mungkin menyepelekan suaminya. Tepuk tangan dulu kan. Jadi kalau ada perempuan pandai berorganisasi ini bukan untuk merendahkan derajat suaminya. Wong wadon kok pinter berorganisasi, pertama niki untuk supaya wong wadon pinter beradaptasi, ngolah rasa. Karena wong wadon niku 86% mikirnya pakai rasa, tersinggungan. Tapi bukan berarti wong wadon mikirnya pakai rasa justru wong wadon bodoh, boten. Wong wadon mikirnya pakai rasa malah instingnya kuat. Suaminya nang sangkan parang kerja kok ngelirik wong wadon liya, ibune nang omah kerasa. Karena pakainya rasa wong wadon, terasah, cerdas, lembut perasaannya. Nah nek wong wadon nek ana masalah apa be mesti nangis dingin. Langkana mikirnya pakai rasa, wong lanang jengkele meneng, wong wadon jengkel kayak knalpot bocor. Apa? Sampai-sampai nah harane wong wadon.
ternyata celak bedak contoh kabeh. Sadar kicet tak Rafiani. Pamane nganggo kondangan ki pirang-pirang sing barang gawe sunatan sing mantenan. Dela-dela kondangan apa meneh ngene kondangan ki simpak sedang kicet tak Rafiani mlaku tangku siji-siji netok. Ora wilengane pedhot be. Sampai durung teles ganteng wis dicaket wong apa. Ki ora wong wadon Cilacap, ora wong wadon Tegal, kuwi kayu kita kabeh. Berhubung wong wadon nek jengkel nganggone rasa emosionalnya tinggi, maka ikutlah berorganisasi supaya emosionalnya wong wadon ikut diredam, supaya antuke pinter cerewet, antuke pinter ngomong dingelmoni. Akhirnya si mone cerewete kebablasan, cerewete diganti karo zikir, cerewete diganti karo sholawatan. Niki salah satu manfaat dari berorganisasi. Na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Ringi teng Jawa Timur kejadian. Ada seorang ibu rumah tangga ternyata mengalami baby blues. Napa niku baby blues? Nggih niku duwe anak tapi kaget. Boten saged cara mendidik anaknya, dia terkejut dengan keadaan seperti ini ibu rumah tangga. Gak pernah bersosial dengan masyarakat, gak ikut organisasi. Dan terus boten saged dia mengeluarkan emosionalnya dewek, akhirnya dipendem piyambak sehingga stres bahkan depresi berat. Anaknya si cilik nangis baik, mertuane protes. Lah kowe kan mama, ini kok bisa ngeneng-ngeneng. Maka kalau ada anak diajak pengajian, kok bayinya nangis, tanggane ora usah milih ikut campur. Kadang-kadang anak bocah di pengajian nangis, tanggane ngucap bocah rewel. Kapan ngaji? Bocahnya lagi tantrum niku lagi rewel. Tapi nek sampai tetangga lingkungannya sampai mocok-mocoki seperti itu, maka si tantrum boten namung bayine, ibunya ikut tantrum. Stres, depresi. Akhirnya bocah malah dijiwiti nama maneh, meneng. Meneng. Boleh ngaji malah babak belur. Ada anak tetangga nangis, pura-pura nggak dengar saja. Nggak usah panjenengan niku merasa terganggu dengan tangisan anak kecil. Sing arane bocah nangis niku wajar. Arane bocah, betul. Yang dewasa saja yang harus pintar-pintar menyikapi. Kok anak ibu Fatayat, ibu muda, baru nikah, bayinya digawa teng pengajian rutinan, kok rewel dan lain sebagainya, tidak masalah. Anggap saja tangisan bayi niku adalah tangisan malaikat ingkang turun ikut berorganisasi. Seperti itu Bapak Ibu, leres. Soalnya teng Jawa Timur kejadian anaknya nangis baik, mertuane malah nyalahna ibune, akhirnya depresi berat, gak bisa cerita kepada siapapun, anaknya nangis gak meneng-meneng, akhirnya langsung dicemplung nang sumur nang mamane, langsung meneng. Iya Bu, niki kejadian. Dan ini sedang dipun pelajari tenggene seluruh dinas-dinas kesehatan. Dinas kesehatan itu kan bukan namun secara fisiknya saja, secara mental niku ya kudu diolah. Dan memang kejadian teng kabupaten saya di Cilacap, ada seorang ibu muda, malah seorang guru PAUD. Guru PAUD ngajak bunuh diri sesarengan anake. Iki sawek rame sangat teng Cilacap sedang dibahas. Alasannya hanya niki masih dipun proses hanya gara-gara bertengkar sama suaminya. Putrane niku diunjuki racun terlebih dahulu, dur piyambake ngombe racun terus matinya secara berpeluh. Dan orang nangis mana yang tekan seprene. Maka saya harap Fatayat Muslimah kita berorganisasi harus menunjukkan sisi kesehatan mental kita yang baik. Kalau toh ada yang ingin ikut berorganisasi, seragam kan tuku dewek gitu, gitu Bu. Modal saking biaya dewek gitu. Ada orang ingin ikut Fatayat,
belum pakai seragam orang usah mawiti omongin dingin. Menurut apa sing penting melu dingin. Betul. Acara kepanggonan rutinan fatayat, yasinan, khotmil Quran, semaan Quran, dibaan. Kok ternyata gone nyuguh dari keluarga besar fatayat, dari sohibul bait fatayatnya hanya sekedar air putih, ya rasa dirasani. Supaya gone berfatayat niki sakit istiqomah dan konsisten. Kita menunjukkan kesehatan mental yang baik. Ini loh Nahdlatul Ulama. Supaya kita rangkul setiap ibu-ibu muda untuk berorganisasi, jur saged berapresiasi sesarengan tenggene masyarakat. Nyatanya hari ini yuk pakai seragam, alhamdulillah yuk semangat berpengajian. Maka hari ini saged kula panjenengan sedaya mengambil kesimpulan memang ibu-ibu fatayat laras-laras sesuai dengan peraturan saking Nahdlatul Ulama mampu menunjukkan nikilah ibu-ibu muda Purbasana. Tepuk tangan sebelah mata. Kenapa harus ikut fatayat? Kenapa harus menderek muslimat? Karena khawatirnya Bu, kita seorang perempuan mendapatkan suami yang maaf, ternyata suaminya kurang paham agama. Jadi non saya misalnya, seorang ibu rumah tangga sampai haid datang bulan, dia nggak tahu caranya toharoh dengan baik, suaminya yang tanggung jawab sampai akhirat. Seorang perempuan habis melahirkan nggak ngerti mandi wiladah. Mandi wiladah itu mandinya seorang perempuan ingkang nembe babaran. Kok ternyata seorang perempuan gak tahu apa itu mandi wiladah, suaminya dan pihak keluarga suami yang bertanggung jawab sampai akhirat. Jangankan sampai masalah babaran, seorang ibu rumah tangga nembe babaran sing ngurusi ari-arine bayi niku suaminya. Bersyukur sangat kalau dulu onten namanya dukun bayi. Lahir keprok sing ngurusi dukun bayi setetek bengeke, tetek mati bengeke. Saniki dukun bayi pun langka. Nggih to, Bu? Nggih nek cara Cilacap langka kuwi artine anak tapi ora akeh. Belet? Jarang. Kalau di tempat saya jarang itu berkaitan dengan waktu. Rika wis jarang nemen hari ini ya Bu, kayak gue. Tapi di tempat saya langka itu artinya ada, cuma jumlahnya nggak banyak. Contoh, mana mari warung tuku bawang, bawangnya nang omah wis langka, berarti nang omahe bawangnya ana, tapi mau kari rong blindi. Mulane kon tukari warung. Kalau di dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia dijadikan kalimat harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti harimaunya ada, cuma jumlahnya tidak banyak. Tidak masalah perbedaan bahasa karena di Indonesia niku ada 720 bahasa yang berbeda. Cilacap niku ngapak, meriki sebentar. Amedok. Oke, soalnya kita itu beda kerajaan. Ya, tapi saya bukan permaisurinya. Kalau di Banyumas itu ikutnya kerajaannya Wirasaba. Ini ku daerah Banyumas, Cilacap, Purbalingga, Banjarnegara, Cilacap termasuk niku melune bahasa ngapak. Tapi kalau mriki ndereke Karsidenan Pekalongan. Sehingga bahasa ngapake kula kalimat pakai jiran niku pun benten. Contoh mangke niki jarang karo langka. Nek mangkene jarang kuwi artine anak tapi jumlahe ora akeh. Ya wis punya manut bae sih. Tapi nek tenggen kula jarang niku berkaitan dengan waktu, tapi nek langka niku berkaitan dengan benda. Dadi nek tanggene kula orang ngucap bawangnya wis jarang, mboten. Bawangnya langka. Karena bawangnya jumlahnya ada, tapi nggak terlalu banyak kados niku. Dados nek tenggene kula jarang niku, jangan sampai jarang hari ngene ya dadi wong sugih dadi jarang ngene ya. Pamane jarang niku berkaitan dengan waktu, tapi tidak masalah. Nang mriki ngene ngucap dukun bayi nang Tegal wis jarang. Laka
ora? Bingung dewek akhirnya. Aku nembe tumun ana wong bingung karo basane dheweke. Yakin ampun basana tok ke modele. Begini, kalau di Cilacap bahasa ngapak niku termasuk bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa Jawa yang termasuk tertua di Pulau Jawa. Justru kalau bahasa wetane kita, kula panjenengan sedaya Bu, macaan ya diwacane subhanallah. Nggih. Matur nuwun kula punya pengti sebab tenang saja. Caper itu cari perhatian. Kalau cari perhatian itu supaya dianggap ada. Oh ya, ini ngerti nang kono sampai renggunuk yang ngerti Bu. Pikirannya nyawa orang rembean. Wah, kita dilutik mah kayak kerasanya. Betul napa-napa, Cek. Nggak apa-apa Ibu. Justru kalau seneng. Niki termasuk adalah daerah Ngapak. Wong Ngapak ke Blaka Sultan. Napa niku Blaka Sultan? Apa anane? Ngerti mumpuni anu keringetnya sejagung-jagung. Langsung didulit nganggo pisune. Pingin kenalan? Oh nggih siap-siap. Pingin kenalan berarti jeneng dereng kenal kula. Ampun. Oh supaya terkenal. Nggak harus terkenal, sing penting manfaat. Betul? Betul? Ulang malih. Jadi di dalam bahasa ini termasuk bahasa belajar Muqtadul Hal mawon lah. Fatayat, muslimat, niku alumni santri. Jadi santri niku mestinya ya paham Muqtadul Hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh hari ini, dari sekian banyak ingkang hadir yang duduk di kursi hanya mumpuni. Mbah Kiai malah nggak lungguh di kursi. Sami antoke lungguh kali jenengan praktis, bokong yang lemprak, sikile artis. Tapi kenapa wis panggungnya dhuwur mumpuni duwe kursi, kayune kayu jati, sofane empuk dijagongi. Karena Fatayat ingin belajar Muqtadul Hal supaya mumpuni jagonge nyaman, ngajine enak, berarti ngajine suwe, politik Ibu. Tapi senyaman-nyaman di kursi sofa dilenggai, giliran kewan cacing sing kon lenggah nang kursi sofa. Kira-kira cacingnya awet urip apa cepet mati? Cepet mati karena nggak Muqtadul Hal, nggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Contoh malih, niki meja dicipta memang karena nggo wadah wedang. Bisa mau niki gelas disuk nang ngisor. Tapi nggak Muqtadul Hal, mestine ora katon gampang kesepar tumplek malu badir. Mulane anane Muqtadul Hal, meja niku dicipta kanggo wadah wedang. Ini namanya Muqtadul Hal. Mula nanggon Pulau Cilacap ana bahasa wong kok jagongi bantal maka bokonge wudun. Pada baik. Berarti bokong Cilacap kalau bokong Tegal pada baik. Padahal sih orang wudunan temenanan ya Bu ya. Bukan mesti wudunan temenanan. Tapi inilah para kiai kita, para sesepuh kita, para pendahulu kita sedang mengajarkan adab kepada anak-anaknya. Arane bantal iku ya nggo manggon sirah. Sirah niku bahasa alusnya mustaka. Itu bahasa Indonesiane kepala. Cara bahasa kene? Ya Allah. Ketara dudu Fatayat iki. Nambiana pengajian ngendas-ngendas lagi kayak gitu ya. Yakin perbahasa nadok ndas mengerti. Ndaske kasar. Ngokok sing landan bahasa kromo ya sirah.
krama inggile mustaka. Dadi basane niku ana ngoko, krama inggil. Utawi krama halus nggih cara mriki. Nek cara nggih kula krama inggil. Nek kula maring awake aku dhewek ora kasar nek aku ngucap raine kula. Gak kasar. Karena nganggone nganggo awake dhewek. Raine kula ora kasar. Sing kasar raimu. Lho, niki contoh Bu, umpama niki contoh maning. Ngucap mataku ora kasar. Sing kasar matamu. Mulane tabloid tahun 90 menyatakan bahwa bahasa Jawa yang masih baik dan benar hanya dipegang dari dua organisasi. Pertama, dari bahasa keraton, dan yang kedua dari bahasa pondok pesantren. Kalau keraton bahasanya ningrat, member karena keluarga turunan darah biru, bahasanya tertata. Tapi kita kulon jenengan wong awam, bahasa Jawa yang masih baik dan benar hanya dipegang oleh pondok pesantren. Mulane santri nek ngasai kitab, ngasai niku maknani. Nek cara pondoke kula ngasai. Arane ngasai memang nganggo wungkal kudune. Nggih kan, Bu? Tapi santri kok diasah dengan cara ngaji, maka pikirannya bentar-bentar tajam. Jadi landep bulane cara nggenan kula nang pondok arane maknani kitab niku diwastani ngasai. Santri ngasai kitab niku masih nganggo bahasa utawi iki iku. Mulane anak santri biasane ngerti di bahasa nggo awake dhewek, di bahasa kanggo wong liya. Maka namanya putra-putrinya Fatayat, putra-putrinya muslimat harus ngaji di pondok pesantren dan harus dipertahankan. Tepuk tangan dulu, Pak. Loh, namanya pondok pesantren, sistem pembelajarannya mutlak adalah milik Nahdlatul Ulama. Jadi yang hanya ingin ikut-ikutan mengatasnamakan pondok pesantren, nggak mungkin sistem pembelajarannya kados tiyang NU. Maka kenapa tenggene ta'limul muta'alim, orang tua diwajibkan untuk ikut memikirkan paling cepat 2 bulan untuk memikirkan anak-anaknya mau dititipkan ke kiai siapa. Dan boleh orang tua memilih kiai yang dari keturunan kiai siapa, sanad ilmunya dari pondok pesantren mana, dan kagungan ijazah napa mboten. Orang tua harus dan boleh untuk memilih anak-anaknya mau dititipkan ke pondok pesantren yang seperti apa. Soalnya kalau hanya menilai dari segi gedung bangunannya, dumeh bayarannya larang, gedungnya mantep, anaknya kok ngaji nang Al Zaitun. Bukannya lalaran alfiah, malah isinya haleluya. Orang tua berhak untuk memilih pondok pesantren yang apa, yang seperti apa, kiainya yang bagaimana. Orang tua wajib untuk memilih. Terus kula pandang sedaya hari ini, alhamdulillah dari Fatayat kagungan rumah tahfidz Quran wonten Purbasana. Dari Fatayat. OPAC, bukan Purbasana. Oh, berarti sampun kagungan tanahnya. Oh, sampun kagungan gedung, tapi perlu untuk kemaslahatannya. Berarti sing ngucal dengan cerita tak merinding kula Bu, ya Allah. Berarti banyak fatayat-fatayat kecamatan Tarub seorang hafidhah. Masya Allah, tepuk tangan sepilan malih kok. Kecamatan Tarub mantap banget. Berarti subhanallah kalian keringetnya muncrat dari montok. Sing muncrat kudu idone keringetnya non sing. Berarti gedung RT-nya tang sebelah pundi? Tang kecamatan. Oh, wonten kecamatan berpusatnya, alhamdulillah. Pun kagungan gedungnya, pun ada sistem pembelajarannya. Alhamdulillah, lan niki minta nyuwun berkah kemaslahatan. Kula nggih derek seneng, derek bangga, sak mangke kula nggih derek maringi sedekahan karena niki kula dititipi amanah dari panitia. Amanahnya niki langsung tulisannya dari keluarga besar
Fatayat PAC Kecamatan Taruk. Mohon izin kula nyampaikan amanah Ibu. Anu niki kita perjanjian ngajinya sampai jam berapa nanti? Jam jam 2 sore? Jam 2 siang? Berarti sholat zuhur setengah 3 sampai jam 2 sore? Ya Allah, munggah kula setengah 11, pragatnya jam 2 sore, ngajine 3 jam setengah. Pak Kiai, saya mau mencari pembelaan ya. Apakah di Purbasana ada mubalighah ceramah sampai 3 jam setengah konten? Aja jadi tukang kompor sampean, ya Allah. Pak Kiai niku nembe senyum niku wis jujur nemen. Tapi pun nonton titipan nama-nama nih. Oke, nanti sebentar. Oh, mau ambil kotak infak. Tenang, santai mawon Bu. Nanti akan saya pimpin dan saya pandu. Betul apa-apa, betul nggak dipanggil. Sudah dari once ini monggo. Ditambih. Ngaji. Iki ngajinya sampai 3 jam setengah. Bu Muslimat, Bu Nyai Nun Sewu, adakah di desa Purbasana Ibu Nyai ceramah sampai 3 jam setengah konten? Nah Ibu Nyai ya jujur nemen, boleh ya sampean. Pak Lurah kamu betul nih? Yang mana Pak Lurahnya? Dalam baju merah, peci merah, subhanallah, peci merah, istrinya solehah. Dan saya Pak Lurah, dalam oh menikah Bu Lurah, mantan Detwanser, subhanallah. Dan saya Pak Lurah, tenggene Taruk meriki Purbasana, ada kiai ceramah sampai 3 jam setengah? Ada? Oh ya, jawabannya Pak Lurah mencurigakan. Nek dijawab ada, ketara ngapusi mumpuni. Dijawab ora, kuatirnya sekolah dipilih maning. Nah niki berhubung ngajinya sampai jam 2 sore, niki ada titip amanah dari keluarga besar Fatayat PAC Tarung. Begini amanahnya. Mumpuni kayak serat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Oh kok mau dari teman ya. Kabar baiknya, pengajian hari ini disambung oleh seluruh keluarga besar Fatayat Sekecamatan Taruk yang bertempat di kepanitiaan Desa Purbasana. Alhamdulillah. Kabar buruknya, untuk ikut merewangi bahasa planet mana tuh merewangi? Ikut merewangi perawatan dan kemaslahatan RTI Rumah Tahfidz Quran Al-Fatah Fatayat Kecamatan Taruk. Duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kan kayak gue, cuma kebablasan gue maca. Terus non saya sangat Bapak Ibu rawuh mereka adalah pengajian rutinan Fatayat, tapi yang kedua akan dimintai sedekah untuk anak-anak tahfidz Quran kita di Rumah Tahfidz Quran Al-Fatah PAC Fatayat Tarung. Kinten-kinten ikhlas boten? Ikhlas boten? Saestu. Nek ikhlas monggo, kotak infaknya dimulai dulu dari saya. Kotak infaknya dimulai dulu dari saya, nanti nembe saking kula muter. Ini asisten saya yang pegang duit saya, beliau asisten kula. Tapi walaupun sing nyemplungna duit budene kula, tapi duitnya no. Loh, namanya sedekah pun harus pakai akad yang jelas. Monggo kotak infaknya muter. Jenengan badhe melu sedekah. Oh melu sedekah mriki. Aja nyontok buluran barangan. Ibune ngastor dompet boten? Monggo ngrokok sak dompet, sing ora gawe duit utang dhisik karo sebelahe. Esuk gampang bisa utangi bapak-bapak ngrokok sak kathok. Anu Pak Lurah sarungan boten ora kathokan. Cara apa cara rokok silakan
muliakan. Monggo kotak infak yang muter sepindah malih. Kotak infak ini bukan untuk mengganti dana biaya pengajian hari ini, tapi mutlak untuk pembangunan RTQ Al-Fatah. Tepuk tangan dulu dong. Monggo kotak infak yang muter sinambi maca sholawat kali grup Samroh Rabbana Fatayat Purbasana Sallu ala Nabi Muhammad. Kali muter monggo kotak infake. Kondisi sabar nyurung persiapan. Ini sing mandu nang kene, persiapan dingin ngurung tarik nafas. Sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa Nikal mujtaba. Cek. Kok aku ora biasa diri samromo ini kok pas ketukan ya. Ya wis dengan Simone dingin ora apa-apa. Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo. Mone dingin ora apa-apa. Sing vokalisnya nyobain ora apa-apa, jelas sing nutuki. Ayo 1 2 3. Maulaya salli ala habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Maulaya salli ala habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilandak Muhammad wa Aba Bakri Siddiq khairu Siddiq li sayyidil khulafa arju min fadlil maula an'im lana bi shifa maulaya salli ala salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilandak Muhammad Umar ibn al-Khattabi mubasyiran bil jannah wa bil adli syahira narju min fadlil maula aslih bihi halana maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala kal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilandak Muhammad Utsman ibn al-Affani kanzal haya wal iman wa mushtaka du'afa arju min fadlil maula itti hawa ijana maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilandak Muhammad Irman Ali Haidara sirah nabiyil wali wa sayyida syurafa narju min fadlil maula farij bihi hammana maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba.
ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Aku tak tambahkan dingin ya Allah. Jebule beda diiringi hadroh karo diiringi samroh. Nek nganggo samroh ki banter nemen Bu ya Allah. Nanti deleweran keringetnya sampai blogor celake nyong Bu ya Allah. Monggo sekedar kotak infaknya tetap berjalan, nggih Bu nggih Bu Fataya. Kotak infaknya tetap berjalan, sedakonya tetap keliling. Kangge lanjut efisien wekdal kula ngajine nggih dipun terasaken. Niki karena grup samrohnya dari Fataya Purbasana semangat kula sampe rendingin niki. Wadele Fataya Purbasana ini lambe abang menger-menger. Orang saya ditutup ya di samping temen naiknya. Orang saya dibusek orang bapak. Oh, suami bojone didukung. Ya alhamdulillah. Niku jenengan kok sing nganggo selempang Bu. Siliane orang nganggo. Oh, pimpinane nih. Pimpinan rebana Mares nggih matur banun sanget. Gelange selengen nggih dibuka. Semangat dewek, beranyak dewek. Oke, segera lu Ibu Nyai, semoga alhamdulillah saking muslimat PAC Kecamatan Taruk. Semoga Bu Nyai alhamdulillah matur banun sangat. Satu kehormatan bagi kami Fataya Trenting Purbasana. Sahabat kagungan gawe Ibu Nyai kesandere hadir wonten bangsa kita menika. Semoga Bu Nyai ngapunten nggih kula kegasikeun niki Bu Nyai. Enak iki sing kegasikeun apa Bu Nyai sing telat niki. Oh siap matur balon Bu Nyai ngendikane saking gedung partai. Monggo-monggo pinarak Bu Nyai ya Allah. Aja matur balon nggih Bu Nyai. Enggak apa-apa. Menawi kiai kagungan ilmu Masya Allah rak kue telat lo gue nang ngarep dhewe. Ini muncrat-muncrat gila. Saya itu ngapunten sangat lagi memang semangat Fataya Purbasana ya Allah nanti dileberan luwih nang pun sallu ala Nabi Muhammad. Kontak infaknya tetap keliling, sorbannya tetap jalan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama habbatin ambatan sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiyang sedekah iki digambarkan oleh Gusti Allah kaya wong nganggur. Kaya wong nandur wiji siji tukule pitu. Teorine Gusti Allah niku nek diterangna di matematika kita manusia gak nyandak. Kenapa wong sedekah digambarkan kaya wong nandur? Arane wong seneng nandur diwastani petani. Lagene kitab I'anatul Talibin juz 2. Kanjeng Nabi ndawaken bahwa afdolul mukasabi az-zura'atu. Sautama-utamane penggawean adalah seorang petani. Halo. Sebelah pojok sana, assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah, kok niki ngajine serius, Bu? Lo khawatir ngumpul serius jenengan sebelah mana kok ngantuk. Yang ngantuk sih nikmat, tapi kan anggar kipasan terus ngantuknya belum kebablasan. Soalnya ngantuk niku gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangan karo uler nemu ya wong kene. Afdolul mukasabi, sautama-utamane penggawean az-zura'atu, seorang petani. Yang kedua seorang pedagang. Yang ketiga seorang ahli profesi utawi tukang. Dan yang terakhir nomor sekawan adalah pejabat negara, pelayan pemerintah,
justru nomor sekawan. Pak Lurah pelayan pemerintah nomor papat, petani nomor siji. Bulan lurah nomor, petani nomor bangga ora. Jadi petani seneng bener. Seneng. Tapi sak seneng-seneng sak bangga-bangganya menjadi seorang petani sampai Kanjeng Nabi mawon paring hadis makanya niki keterangan teng anak tutolibin sekeren-kerennya seorang petani. Gak ada anak-anak zaman sekarang ini cita-citanya kepingin jadi petani, gak ada. Kenapa? Lare zaman seliki wegah menjadi petani. Pertama, gak punya lahan, gak punya sawah, gak punya tegalan. Yang kedua, dados petani harus ulet dan prihatin. Kudu ngilmune nandur, kudu sabar. Kadang-kadang wis ditandur pupuke larang, nandure susah, payune murah. Akhirnya zaman sekarang anak-anak ndak ada sing cita-citane kepingin jadi petani. Padahal di Jepang antara sayur dan daging lebih mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Lo diundang ngaji teng Taiwan, lo mam tenggane restoran dan ternyata justru antara daging dan sayurnya tetap lebih mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Sampai teng Amerika Serikat, teng Australia, antara daging dan sayur tetap lebih mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Tapi ternyata non sewu bisa teng Indonesia khususnya gak ada dan jarang anak-anak zaman sekarang yang bercita-cita jadi petani karena peran pemerintahnya niku non sewu terkadang kurang pro sama petani. Nyatane tuku pupuk harus pakai kartu tani. Betul. Leres. Sempet kalau semakan solar pun ikut naik harganya, dicari susah. Sehingga untuk menjalankan mesin-mesin petani memang susah karena memang dari bahan bakarnya saja susah didapat. Terkadang non sewu bisanya anak-anak zaman sekarang tidak mencintai pekerjaan petani karena dari nandure mau wis prihatin arep tuku pupuk kudu nganggo kartu tanda petani. Betul. Mulane wingi teng Washington DC Amerika Serikat, para petani di sana niku protes dengan demo. Antuke demo niku nggawa mesin-mesin traktor di jalan-jalan aspal. Apa kata petani di Amerika Serikat? No farmers, not a country. Ini bahasa Cilacap asli. No farmers, kalau tidak ada seorang petani, not a country, maka tidak mungkin terjadi adanya satu negara. Kenapa kok Kanjeng Nabi menjadi seorang pedagang? Padahal pedagang itu malah justru pegawai nomor kali. Artinya Kanjeng Nabi tidak membelani kalau pegawai ini ambek. Karena walaupun beliau seorang pedagang, tetap niatnya mendistribusikan hasil dari pertanian. Maka Kanjeng Nabi untuk ngendika petani adalah pegawai sing paling utama. Afdhulul mukasabi ad-duru'atu. Petani pegawai sing paling utama karena nandur-nandure petani menjadikan sedekah. Ulang. Setiap nandure petani pindah dengan sedekah. Nandur pari dipangan manuk, berarti petanine sedekah karo manuk. Mangan petani mangan petani. Nandur jagung, jagungnya dipangan tikus, berarti petani sedekah karo tikus. Nandur pari keserang mereng, berarti petani sedekah karo senandur-nandur petani dadi sedekah. Bahkan kita wong Indonesia durung diarani mangan nek durung mangan sega. Sega niku dari pari sing nandur sinten? Petani. Berarti senandur-nandure petani niku dadekna sedekah. Sampai Sayyidina Umar bin Khattab ketika pidato sambutan mengucapkan bahwa titel tertinggi di dunia ini adalah mangan. Kenapa? Mangan. Bisa sholat ngadeg jejeg kuat karena tenagane karena mangan. Betul? Leres. Panjenengan rawuh wonten mriki mboten kediman senek ora protes. Karena mau sekango manembe mangan. Pak Presiden sampai bisa memimpin teng Indonesia mriki karena kuat-kuatnya niku
sebab anu nembe mangan berarti dahare Pak Presiden pun nasi sing nandur sega adalah petani, petani pun sodakoh karo presiden. Tepuk tangan diri dong. No famous, not a country. Kalau tidak ada petani, tidak akan ada satu negara. Senandur-nandure petani, marana iman takwa ngendikane Kanjeng Nabi. Wis senandure dadi sedekah. Senandur-nandure petani ngendikane Kanjeng Nabi, marana nambahi iman takwa. Bar nandur lombok. Lombok cara mriki napa? What? Main keren. Main keren. Nembe nandur mengkreng, petani kipasan karo camping. Ya Allah, pancen aku sing nandur mengkreng, sing tuku pupuk ya nyong, sing nyirami mengkreng ya nyong. Tapi kewini mengkreng warnanya hijau kok saiki malih abang, sing ngecek sapa? Nek dudu panjenengan, orang mungkin manusia bisa nyipta hal kayak gini ya Allah. Senandur-nandur petani dadekna nambah iman takwa. Nandur mengkreng ke weruh wit weringin, wite gede akare gede wae sakutil. Pikir-pikir ya Allah. Harusnya kalau wit weringin batangnya gede, akare gede, daunnya rindang. Harusnya kowe saklapa-klapa. Tapi malah ana wit semangka, wite sajentik, kowe saklapa-klapa. Ya. Nyong macan nikmatin jenengan tuh Gusti, ternyata jenengan kirdat ingkang maha adil. Orang mesti anake wong sugih dadi wong sugih, orang mesti anake wong larat ya dadi wong larat. Nyatane ana wit beringin wite gede, kowe namung sekutil. Orang mesti kok warisane akeh anake dadi wong sugih. Pirang-pirang, oh ya tepuk tangan bikin apa-apa. Assalamualaikum. Ana wong nampa warisan kathah, tapi jangan kan nanti pitung turunan. Nembe turunan pertama meteng, bagine durung lahir warisane entek. Karena menurut Sarah Sulam Taufik dijelaskan kalau ada seorang anak hanya maunya menerima bagian warisan, tapi masalah sangkut paut utangi wong tua, anak ahli waris orang gelem nglunasi, maka walaupun dapat warisan kathah gak mungkin barokah. Ini bukan saya yang ngomong, dari kitab namanya Sulamut Taufik, tapi teng sarai. Maka di Sarah Sulam Taufik, kalau orang tua meninggal dunia, wafat sedo, kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, orang tuanya semasa hidupnya pernah sugih, tapi nganti matine durung pernah lunga haji, maka warisannya belum bisa dibagi. Lembut tapi pedes. Tak pulang. Sebelumnya 15 teman ya. Pengen baru rai ini. Nembeana yakin jamang rait na bunga iki nembeana yakin. Supaya perbasana tok modele ya Allah. Tanggane sampean. Di sebelah kene. Assalamualaikum. Sarah Sulamut Taufik. Nek ana wong tua sedok, orang tua meninggal dunia, kok esih ninggal utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, ninggalaken wasiat atau nadar. Yang ketiga, wong tuane pernah sugih tapi tekan sedone durung lunga haji, kok ahli warisnya memaksa
supaya warisannya dibagi, maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Lembut tapi pedes banget itu. Karena anak-anak zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti kalau orang tuanya sedo mati ya warisannya dibagi. Anak mau kene-kene kayak gue, anak mau kene kayak gue, nganti gara-gara rebutan warisan kalau sedulur kandung nganti tahunan rata-tahunan. Hanya gara-gara rebutan warisan kalau sedulur kandung nang dalan kepapasan oleh prengos-prengosan. Anak mau kene kayak gue, mangkat wonge, sing kaya ngapa bentukannya. Kulo anak jenengan putra, wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Kenapa terkadang ada orang tua meninggal dunia nggak ninggalin warisan kok malah ninggalin utang? Karena terkadang ada orang tua arep nembung jaluk duit karo anake kuatir diploroki nang mantune. Anak wong tua panjaluk nembung utang karo anake kuatir mbok ngurusui usahane anak. Maka terkadang ada orang tua meninggalkan utang, gak ninggalin warisan. Maka dijelaskan dalam kitab namanya Qatrul Ghois. Napa niku Qatrul Ghois? Qatrul niku artinya tetes-tetes, Ghois niku artinya pitulungan. Jadi dalam kitab namanya Qatrul Ghois, tetes sing pitulungan. Dijelaskan ciri-ciri ahli waris sing waras. Ulang, ahli waris sing waras. Soale akeh ahli waris ora waras. Ahli waris sing ora waras iku hanya maunya menerima bagian warisan, tapi masalah sangkut paut almarhumah orang tuanya kok enggak diurusi terlebih dahulu. Niku ciri-ciri anak yang durhaka. Karena jarene kitab Qatrul Ghois, ciri-ciri anak soleh-solehah, ciri-ciri ahli waris sing waras. Pertama, mau melanjutkan tali silaturahimnya orang tua. Yang kedua, kerso ngarutangi utang-utangi wong tua. Dan yang ketiga, mau melanjutkan amal solehnya orang tua. Niku diwastani ahli waris sing waras, alias bocah sing soleh-solehah. Karena maaf Bu, wong sugih niku memang tanggung jawab gede. Halo? Halo? Pernah sugih, berarti kan secara kesehatan mampu, secara finansial mampu untuk pergi haji karena sugih. Nah tapi nanti tekan mati nih kok durung lunga haji, menurut kitab Syarah Sulamut Taufik, maka ahli warisnya harus mengambil dana warisan dulu untuk membadalkan haji orang tuanya, sampai warisannya bisa dibagi. Ini kok ngaten nek wong sugih lho nggih. Kula ulang. Ana wong sugih. Upama niki sugih dadakan pun, tapi nganti tekan matine durung lunga haji, maka ahli waris harus mengambil duit dana dari warisan terlebih dahulu untuk membadalkan haji orang tuanya, baru warisannya bisa dibagi. Niku jarene Syarah Sulamut Taufik. Artinya apa? Tanggung jawab seorang tiang sepuh niku yo gede. Mula genang daerah Jawa, terkadang arane wong tua niku wis nyiap-nyiapna panggonan-panggonan dingin buat anak-anake. Nggo mentas-mentasna anake dingin. Mulane niki mumpung ngarepaken bulan Muharram, justru arane tanggal 10 Muharram dipun jelasaken tenggene Tanbihul Ghafilin, kula pandhastaya kon nyenengna keluarga dingin, nyenengna sanak family. Arane nanggen daerah kula wonten disebut brokoan. Mriki wonten? Ngirim. Mboten nek brokoan, cara mriki ngirim. Oh. Anak daerah Jawa ngucap brokoan niku nek anak-anake wis mentas kabeh.
Mantas dalam arti supaya rapi kabeh. Tapi justru arti berokoan kenapa kok tanggal 10 Muharram niki dipundhut saking kitab Tanbihul Ghafilin bahwa tanggal dino 10 Muharram yaitu dino Asyura harus menyenangkan keluarganya terlebih dahulu. Arane berokoan, contoh kayak anak ngirim mari gone wong tua, ngaten nggih. Cara mereka ngirim, wah sayang banget nih Bu, bukan hanya sekedar nyorok. Oh beda. Ngirim, nek nyorok niku barang gawe hajatan, iya kan? Ya ampun. Pernah nemen ya Bu ya. Tapi nek ngirim cara nggih kula berokoan asal kata dari keberkahan. Dados berkahi anane wong tua, berkahi anane anak, terkadang anak niki gawe seneng karo wong tua, dados ngirim berokoan berkahi. Tapi wonten juga sing ngarani berokoan niku harus anak-anake mentas payu rabi dingin nembe bisa kirim karo wong tua. Padahal anak kalau sudah usia balik, halo. Teng Sulamu Taufik nih kita sih. Anak kalau sudah balik kok iso kerja, cari ma'isyah dan punya pendapatan secara finansial, maka sudah berkewajiban untuk ngasih nafkah ke orang tuanya. Terkadang kan malah justru wong tua ora kepenak. Yang ono wong gajimu yang awakmu dewek. Wong tua terkadang Bu, anak wis rumah tangga nang jan mikir nemen ke bocah mangan apa ya. Nggih mboten? Nggih mboten? Niku arane wong tua. Ki anakku nembe nikah wingi kok digawa nang kontrakan ya. Kena-kena mangan apa bocah? Setiap wong tua niku mikir kayak gue. Nggih mboten? Mulane kena apa? Justru nang gone Sulamu Taufik, anak usianya sudah balik kok sudah dapat golek ma'isyah dewek kerja punya pendapatan secara finansial justru sudah berkewajiban untuk maringi sodakuan karo wong tuane ngasih nafkah sama wong tuane terkecuali memang kalau sudah punya rumah tangganan nek rumah tangganan walaupun bocah wadon bisa golek duit dewek pan aweh marang wong tuane harus musyawarah terlebih dahulu benten karo wong lanang. Napun niki bukan diskriminasi kepada gender wong wadon, tapi wong lanang nek wis rumah tangganan pan maringi karo wong tuane gak perlu kudu mawi pamit sama istrinya. Seperti itu. Niki tenggene kata bab-bab fikih niku yo kitab-kitab fikih dijelaskan. Cuma alangkah lebih ahsannya lebih utamanya walaupun wong lanang pan maringi karo pihak keluarga ya kudu rembugan dingin lah musyawarah karo si wadon dan si wadon yang orang kaget justru malah si wadon untuk cari perhatian kepada suaminya ngomong Pak, dene orang ngirim karo mamane sampeyan Maka kan suami dadi poma-poma mikir-mikir iya ya bojoku bekengetan karo biungku mamane aku ya anu mak ayang mbet mana maring warung tuku sembako maka ngirim karo mamaku ya ngirim karo mamamu ya pada mamamu ya wong tuane aku kan dadi seperti itu gara-gara musyawarah karena nikah niku 70%-nya adalah ngobrol wong wadon ki kudu dijak ngobrol begitu bapak-bapak oke, wong wadon ki kudu dilakoni aja dinengen. Karena ternyata seorang suami yang yasir, wong lanang sugih, iku memberikan sedekah kepada istrinya minimal 1 tahun 2 kali. Napa sedekahane berbentuk membelikan baju. Maka di dalam kitab Azkarun Nawawi ada yang diperbolehkan untuk berbohong. Bohong boleh, tapi demi kebaikan. Konten 3. Pertama, berbohong ketika pakai siasat untuk politik perang. Itu boleh berbohong. Yang kedua, bohong yang diperbolehkan dari kitab Azkarun Nawawi, ini untuk merekrut, mendamaikan, mengguyur kerukunan dua orang yang sedang
mendamaikan niku berbohong. Contoh pamane anu yo Sartina pirapi nemen hari sampeyan. Nek mangkat pengajian pe, nek sampeyan ora mangkat digoleki nang yo Sartina. Padahal lagi cekel temen kowe kok Sartina. Sajane ya Sartina ora boleh disampaikan. Tapi demi untuk mendamaikan, jadi akhirnya berbohong boleh karena untuk mendamaikan dua belah pihak. Dan yang ketiga, berbohong yang diperbolehkan geniku antara suami kepada istrinya ataupun istri kepada suaminya, tapi litahabbub, untuk saling mencintai. Bukan berbohong untuk poligami ya bapaknya. Berbohong yang untuk menciptakan rasa saling cinta. Contoh, jane sing wadon gembrot nemen. Lemu saking lemune nanti baju lah kasih muat kabeh, overload. Memang jujur menyakitkan, tapi mana sing wadon tundang brot gembrot kena hati Bu. Karena memang jujur itu menyakitkan, nyung pancen rongos. Tapi tundang mos rongos mangkelnya. Maka berbohong yang dibolehkan menurut kitab Azkarun Nawawi litahabbub, untuk saling mencintai. Contoh jane gembrot asline lemu nemen, tapi sing wadon anu sing lanang ngucap sing langsing. Nanti kan arane wong wadon nek dolan langsing malah jengkel. Waduh nek kan rayu. Tapi litahabbub, untuk menimbulkan rasa cinta itu diperbolehkan. Yang tidak boleh adalah berbohongnya non sewune umpet-umpetan, utang orang ngomong. Orang si lanang, non sewu niku yang tidak diperbolehkan. Tapi untuk menimbulkan rasa cinta, niku berbohong diperbolehkan. Maka non sewu lagi bahas apa ya kok nanti cinta tekan ono ya. Tapi tenang, kulon ceramah niku nganggo jalur. Yang saya sampaikan semua niku tentang kitab konten. Terus boten ngangge nafsu, tenang saja kembali malih. Lagi bahas 10 Muharram. 10 Muharram. Berokokan. Ya berokokan. Tanggal 10 Muharram dinten Asyura, kula panjenengan sedaya niku ken berokokan. Ken nyenengna keluarga dingin. Niku langkung utama. Lah terus bocah yatime kepimen. Kalau bocah yatim memang wonten dalile. Tesi teng kene kita Tanbihul Ghafilin. Sing sapa wonge ngelus rambuté bocah yatim, maka dengan penuh kasih sayang setiap helai rambut anak yatim menika bakal ngangkat derajate panjenengan. Ning jangan memaksakan. Wong sing wadon ben non sewune perlu disodakoi. Ataupun anak-anaknya memang betul-betul perlu kangge bayari sekolah, kok sampai non sewu terlalu memaksakan kehendak niku ya ndak boleh. Harus betul-betul non sewu seorang tiang ingkang nyantuni bocah yatim-yatim piatu menika dengan penuh keikhlasan. Gone ngelus orang mung sekedar musat-musat, tapi pakai kasih sayang kene wonten sedekahan. Maka kemarin di Desa Larangan, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes, niku wonten santunan anak yatim-yatim piatu tidak di bulan Muharram malah di bulan Ramadan. Karena Kiai Larangan sangat-sangat sadar kalau hanya sekedar nyantuni di bulan Muharram, nanti setelah Muharram bagaimana? Kan harus istiqomah. Dan ternyata ada adat orang Larangan tanpa dundang temu kerep, teng grumbul doko arane temu kerep. Di sana Larangan kalau santunan anak yatim niku berlangsung ketika bulan Ramadan dengan cara tanggal 1 sampai tanggal 30 Ramadan seluruh kaum masjid, langgar, musola niku ke nabung. Dadi lebar tarawih nabung. Pira-pira terserah paling sithik panake monggo kersa sekuat dan semampunya. Kata niku. Sing awe 5.000 pun ya ditampani. Sing awe jutaan rupiah ya ditampani. Nanti kalau sudah dikumpulkan, maka sampai malam Idul Fitrinya akan diumumkan jumlah tabungan dari seluruh kaum masjid, musola, langgar di Desa Larangan. Sampai terkumpul dana tiap tahun bulan Ramadan 200 juta. Nanti setiap anak yatim bisa menerima per anak yatim 13 sampai 15 juta rupiah per anak yatim.
Terus kena nggo bangun omah, dandani omah, sampai nun sewu ning nggo bayari sekolah. Terus tidak ada di sana anak yatim yang nggak boleh putus sekolah. Nggak boleh putus sekolah, harus sekolah semuanya. Terus ngaten niku. Malah antuke sumbangan niku kadang mushola ngundang ngumpuli umpamane tinggalan dana. Nanti besar-besaran di hari apa semuanya ikut sedekah dan mubalik yang diundang harus sabar. Contoh, kalau dugi jam 9 malam lebar sholat tarawih, nanti naik pengajian bisa jam setengah 12 malam. Kenapa? Karena sepakatnya panitia semua yang bersedekah niku disebutkan namanya dan dari jumlahnya. Kata niku. Dan itu ndak ada yang namanya disebut lah marinya akeh pendatangan disebut jenenge. Biarane ora ikhlas. Loh, dari sejak kapan barometer ukuran ikhlas niku disebut atau tidak namanya diarani ora ikhlas? Yang disebut hamba Allah paling ikhlas, boten. Yang disebut namanya gak ikhlas, tidak. Bukan barometernya. Justru nek disebut namanya, mudah-mudahan tidak menjadikan pamer, tapi iktibar untuk pelajaran. Oh, Pak Lurah, maringi 7.250.000 rupiah. Umpamane. Bu Sartinah maringi 15 juta, Kang Sarmin maringi 15.000. Niku disebutkan semuanya dan di larangan niku sudah terjadi bertahun-tahun seperti itu dan tidak ada yang merasa kecil hati, tidak merasa yang ada berbangga hati karena niku adalah memang sesuai dengan kemampuan masing-masing. Oke, mampune sama mana? Ya main perwongan bagine akeh. Lah Pak Lurah maringi sementen ya main perwongan adol bengkok dingin. Itu sudah menjadi nilai kesadaran di desa namanya Larangan, Kecamatan Larangan, Kabupaten Brebes. Kamilo, niki nggih bukan kula pamer, tapi niki nggih pelajaran kula sendiri. Nggih pelajaran kula dan luar biasa anak yatim itu bisa dapat 15 juta per anak yatim niku. Dan non sewu sangat niki karena kita masih bulan Dzulhijjah dan untuk menyongsong bulan Muharram. Halo. Santunan anak yatim saya sangat. Tapi saya harap kita perhatikan mental psikisnya anak yatim. Sewu, kalau memang sudah berlangsung di desa Purbasana, santunan anak yatim piatu justru anak yatim yang naik ke panggung, mungkin justru besok kita yang jemput bola. Panitia santunan anak yatim piatu justru dari rombongan, mari kita tindak langsung soan tenggene anak yatim rumahnya. Kita justru door to door dari rumah anak yatim. Bukan anak yatimnya yang non sewu nih. Terkadang anak yatim disiapkan kerdus nangarone. Maaf non sewu. Terkadang ada anak yatim yang sampai merasa bapakku kini wis mati loh. Aku kan jaluk sumbangan sampean. Aku ya butuh tangisan sampean. Karena kula niki wis tatat, aku nggak mau sampai kula bertahun mesti ditangisi wong pirang-pirang. Aku kepingin aku mulai jadi anak yatim kula si mandiri dan didongakna kula ben ngaji sing temenanan. Ada anak yatim yang sampai punya pikiran seperti itu Bapak Ibu. Jadi mungkin kita harus ganti mindset kita. Lah mumpuni kan go dokumentasi dari para ahlinya niki pancen maringi bocah anak yatim. Mungkin ketika pas lagi pengajiannya hanya sekedar simbiosis mutualisme lah kepriwe sampean. Simbolis kok simbiosis mutualisme. Simbolis hanya sebagai tanda saja. Contohnya umpamane perwakilan dari Fatayat dari salah satu ahlinya umpamane donatur rekeh kita terkumpul dana sekian-sekian saya berikan kepada Fatayat. Silahkan Fatayat untuk bergerak door to door dari rumah ke rumah dan dari beberapa orang untuk menjadi saksi. Dipoto ya ora apa-apa, tapi nang daleme si anak yatim. Dengan kita datang ke rumahnya anak yatim, nah kita bisa tahu, oh jebule di bocah yatim wis yatim dari yatim piatu. Lah jebule gone uripmu karo ninine. Kayak kemana gedenge bocor, kita jadi ngerti. Mana yang memang anak yatim perlu betul-betul harus menerima. Karena ada juga anak yatim malah justru dari kalangan wong sugih. Kata niku, harusnya memang nek santunan tulis saja santunan anak yatim, yatim piatu dan duafa. Kata niku, supaya masyarakat ngerti, oh berarti nangkene duafa niku kan nggak mesti non sewu nerang di bapak. Terkadang ada bapak ibunya masih lengkap, tapi secara finansial
betul-betul harus mendapatkan uluran tangan. Maka boleh kalau tenggene santunan anak yatim ditulisnya santunan anak yatim yatim piatu dan du'afa. Tapi kalau memang khusus untuk anak yatim nggak ditulis du'afa, ya khusus anak yatim. Pengajiannya kok gedean, jangan sampai ambil duit dari saking sodako para ahlinya untuk anak yatim gue bayar taruh, ayos, gue bayar kiai nih. Ada nih gue. Terus memang kalau mau ada pengajian santun anak yatim yatim piatu, jangan sampai layosnya, sound systemnya diambilkan dari duit anak yatim, tapi dari dana khusus non semuanya ataupun ada salah satu sponsor supaya nggak kecampur mana hak anak yatim. Jangan sampai kula panjenengan sedaya mundut walaupun sampai serpun khusus untuk anak yatim yatim piatunya supaya tidak menghilangkan esensi nggone sedekah karo anak yatim. Mungkin kados niku carolas perang 10 menit. Dalam punyai 2 jam maning, ya Allah, bahwa ada miskomunikasi. Maaf nun sewu, panitia niku mengira saya berangkat dari rumah Cilacap menuju ke sini niku numpak tol. Informasi ya itu Cilacap Banyumas itu belum ada tol, baru akan jadi rencana pembangunan tol Cilacap Maunten Jogja, nggak ke sini. Jadi saya kalau dari Cilacap nggak lewat tol, kalau lewat Banyumas Aji Barang sampai Tugi Bumiayu Adiwarna Duki Mriki, tapi nggak lewat tol. Ya kalau lewat Kendung anak tol bedurung biar lewat tol. belum ada. Berarti kalau belum ada mungkin sewaktu-waktu akan ada. Belum ada dari tol Tegal ke Cilacap ataupun Cilacap ke Tegal. Niku dereng nonton. Karena tol exit tenggene Adiwarna niku nujune teng Pemalang kali Jakarta mriko. Lah ngene kula mboten kliwatan tol. Terus saya dari rumah gasik banget, Bu. Lebar kami subuh persiapan, burung maduse, burung klambene, burung gawe celake. Tadi malam saya memang dari Pemalang, tapi dari Pemalang saya pulang dulu ke rumah. Kenapa? Karena harus ganti asisten. 6 hari saya belum pulang ke rumah ini. Ngaji teng Madiun, langsung paginya teng taman, sorenya dia teng taman Pemalang. Terus akhirnya memang saya harus pulang dulu ke rumah. Jarang sangat beristirahat. Maka kenapa? Maksud saya, kalau saya diundang teng pengajian selalu kalau berusaha gasik, Bu. Saking ngomong kalau gasik setengah itu bagi persiapan makan enek. Alhamdulillah bagi mereka karena di pendidikan Ahad musimnya musim liburan, bakul telolet ya kira-kira nanggalan. Ya bisa ya pirang-pirang jalan kabeh. Alhamdulillah begitu mereka warna selamat. Maksud kula, setiap pengajian saya sangat paham niki zaman media sosial. Ambil dokumentasi foto-foto boleh, tapi mbok ya nek aku nanti tekan grup, aja langsung dicap foto. Ambokan bedurung. Aku ngerti jelas sampean bayarin nyong. Kalau ngertos dengan yang punya acara, tapi izinkan saya untuk ambekan dingin dan bertanya yang punya hajat siapa, lajeng ada permintaan apa dari panitia. Kados makin ini contoh sodako, saya mau mimpin sodako tapi harus pakai akad yang jelas. Niki nek ora diwe ngerti dingin nembe ceramah langsung nembe salam kiyaine langsung dukuna sodako. Kados niku maka kenapa saya harus duduk dulu ngobrol. Habis ngobrol mau foto-foto sepore teh ngono. Sing karo kaya iki, sing karo kaya iki, sing karo kaya iki. Durung kon minum wis kon dicak foto. Ngomong minum-minum tapi kan ngajak foto, akhirnya takut minum dhisik tak foto dingin. Ada sesen foto-fotonya, saya juga anak zaman sekarang ngerti media sosial, tapi maksud saya tolong kula kon ambekan dingin. Sing grill bokong, sing nyilit pipi, sing rangkul weteng. Ya Allah. Sampai wingi nggih sami foto Pemalang brosok ucul kabeh. Ujune jilbab ora ucul cekelinan ngono iki. Mulane mangkat ngaji. Halo. Memang ngetoki kuku sunahnya niku dinten
Ngendikane Syaikhul Qadir Al-Jani teng kitab Bunia ngethoki buku niku sinai dina Jumat disanake kertu di kertulah disanake kertas disanake tisu make potongane kuku terus dipendem dikubur kayak gitu. Lah tapi nek arep mangkat ngaji ya perlu juga Bu anu kukune astone jenengan dikethoki disit kukune udah astone. Oke, soalnya banyak sekali bulan ini bekas cakaran kabeh niki. Tangane kono iku bekas cakaran yo katanya mikir kisah tanya dapat trio macan. Oke, niki alhamdulillah pun boten patosa karena memang Banser dan Wajar dan Garfanya niku semangat. Jadi bekas cakaran-cakaran kabeh niki tangane kula. Wong ya. Kula pingin salaman kali jenengan, tapi kukune jenengan diketoki dingin. Nek tuku ali-ali aja sing ragah-ragah, Bu. Tuku cincin kaya berduri mawar. Niku sing marang narisak rujil bapaknya ya rusak tadi kecantil-cantil bilangnya sampean niki bilangnya ya. Kula mboten iri, wong aku begelangan bisa lebih sing pengilaran ketimbang sampean. Tapi nek kula nganggo gelang, nganggo cincin teng pengajian, arepan salaman, terkadang niki salaman malah akhire dadi nyakar ya jenengan, ya nyakare kula. Terus nek mangat pengajian ora sami datang gelangan-gelangan barangan. Esuk maning nek gelangan kondanganan. Mboten napa-napa sih, tapi memang saya niku pamane gelange anyar, kan nggo nganyari silakan dikawari pengajian. Lambene anyar, nggo nganyari dikawal nggo pengajian. Sing penting aja rasa pamer. Tuku enek pecek anyar silahkan nggo nganyari dikawal maring pengajian. Insyaallah malah gawa berkah. Tapi rasa kami datang pamer ya Allah. Misalnya kayak orang dilanjut maning. Anak sponsor saya. Salam ala Nabi Muhammad. Ujang kaliwas insya Allah sampun cekap. Hari ini begitu luar biasa. Inilah kami Fatayat Purbasana. Tepuk tangan dulu dong. Buat Fatayat Kecamatan Tarung itu luar biasa. Kami harap Fatayat tidak hanya ketika lagi pengajian begini semangat, tapi setiap rutinan pun semangat, setiap berorganisasi itu semangat. Untuk apa? Untuk keluarga kita sendiri. Ada informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa dulu kembali, maka suaminya nikah lagi. Aku konfirmin sama kita apa dari Boni Mamidaran Pungai, apa dari Romo Kiai, kaki rasa tanggung kami para santri dari alat berangkat melakukan kalian Romo semoga saya sudah dikunjungi kalian Romo Kiai semoga. Saking kalau motor baru sangat mengenai kakak saya saking kecamatan Tarut, khususipun saya satu saya kota di Purbasana. Mudah-mudahan pengajian hari ini kita semua dipundapatkan imannya, kita dapatkan isiannya, Amin. Amin. Mari sehat panjang yuswa. Amin. Manfaatin yang barokah. Keluarga Fatayat Mawaddah Warahmah Sakinah. Amin. Ikut paripurna tuti soleh-solehah. Amin. Allahumma. Amin. Doa dipun imani Bapak Kiai saking kelas dapat nanti pangkongan setelah doa usai. Mudah-mudahan panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa. Amin. Sakit kepanggil manis sanes materi. Amin. Allahumma. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembali dan terima kasih.